De hadi ha. Ti hadi. Se bî? Ti hadi, xo behecne ha. Ay. Ha. Nîyade ha, se kena ha. Nîyade xo ma erca şima vînenê. Na Çiğdem ama kay ra zaten zaf hes kena. Diyor. Tîya de kî îşte nîya çinçolike vînite onca xo hecnena, hînî yo. Ha. Nîyade xo ma delal, ma ve xêr, roza sima newîye sima rê ve xêre vo. Ma ewro ameyîme suka Adiyaman, Gerger derîme. De hadi xêr bo, xêr bo, ha. Ma şima tim sêr kem, bilime şima qaçirmiş nêkem. Bol weş o yanî. Qe bilime ma qaçirmiş nêkem. Yok, yok, ma bilime şima hiç qaçirmiş nêkem yanî. Allah şeref versin. Artık yemek bikem zî ma bîme televîzyon ya kem, sêr kem. Ez kî genc aseno, hînî yo? Yanî, yanî, 15 serre. Ema ez kî zaten genc a, ti kî zaten genc a. Tercümanî estê. Tercümanê to estê. Maşallah, tercümanê mi çin ê, tercümanê to estê. Jewbî nêzana. Jew nêzana. Ay gonîya mi de to ra vo. Xum xum to rê vana, tirinda to rê vana. Xum xum to rê vana. Ma şemsîye kî gurete. Se kena nika? Ha? Aa, vana, ti ke şemsîya mi gurete, ez kî mîkrofonê to cêna. Bijî, bijî, bijî. Serbana gumbana, ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavêşinim vay vay. Ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavêşinim vay vay. Ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Roza to xêrê vo. Xeyr, amê selamet. Weşîya to, se kena, çi esto? Gunî ra beren, taba çin o, rehetî ya. Sima se kenê? Sima ke rehetî yê, dewe de sima ke rindî yê, ma kî zof rindî me, ma kî rehetî me. Dewa ma îşte wina ya. Înî ma pîs o, çi zana winî heme çî esto, dewar o, çarwane uğraşmış beme. Dewar o, çarwa o, ya. Taba çin o. Wakile ti jî xeyr ama. Xeyrî mîyan de. Se kena, wes a? Allah razî bo, ti se kena, ti ez înce. Ez jî rind o, Allahî sima rê sitar bo, ma rindî me. Sima ke, ma ke sima rindî, Heq vo ke, Allahî vo ke, ma zof beme rind. Ma zî qayîl îme, şima yen çekim kenê, ma bol wazeme yanî, sana ma rê bol weş o, ma bol seyr kem şima. Ma şima tim seyr kem, bilime şima qaçirmiş nêkem. Bol weş o yanî. Qe bilime ma qaçirmiş nêkem. Yok, yok, ma bilime şima hiç qaçirmiş nêkem yanî. Allah şeref versin. Artık yemek bikem zî ma bîme televîzyon ya kem, seyr kem. Allah razî bo. Keyna ti ya ez vajî. Keyna min a. Allah ci rê sitar bo. Allah razî bo, Rana ya. Rana. Ti Rana de ziwanê ma qisey kena, an jî tirkî qisey kena? Wellahî tirkî ê şirê oqisa misanê ya, ziwanê ma de ci rê vana. Ha, îşte ma, ma ziwanê xo terk nêkeme. Ziwanê ma ma rê bol weş o yanî. Ayna tirkî zam, kirdasî zam ama ma ziwanê xo terk nêkeme. Allahî şerefê sima. Ziwanê xo ma konuşmuş bime. Ya, îla îla ziwanê ho qesey keme. Çi rind va, ti çi rind va. Allahî to de vo, to rê sitar vo, ti vake ke siro ke şîyê mektev, uza tirkî musenê. Sifte zonê xo bimuse. Ziwanê ma çetin o, ê tirkî rehat a. Tirkî rew musenê. Ama bazan ê vacî ma rê pêro ma çima rê Zaza nêvata îlerden. Newke vanê ma qayîl Zaza nêvacim ama îlerden do va şima çima nêmusnayme. Newke ma ê qeçan de xo rê Zaza ya vam. Şî tirkî, şî sûka se ê mecbur tirkî konuşmuş bê. Mecbur tirkî qesey kenê ya. Keda uca Zaza nêvano. Sima ke şîyê xestexa, sima ke şîyê niştê ve otobus, seyahat kerd. O siro xo ra tirkî qesey kenê, nîyo? Aynen winî ya. Ey Zaza nêbena mi. Zaza kotî sere çin ya yanî. Ya. Ama kedo ziwanê xo terk nêkerd. Qe kes ziwanê xo terk mekero. Ez tima tim van ke her roz van, her program de van, van ke însan eve zonê xo, eve îman, îtîqatê xo esto. Eke zonê însan ke çînê vî, însanî tê nêbena. Doğru ya, doğru ya. Aynen winî. Ziwanê kes daha weş o, ke terk ziwanê xo nêkeno. Ma ziwanê ho terk nêkeme. Qe terk nêkeme. Ti namê xo mi rê nêva? Namê mi Kezban a. Kezban a, çima ser. Hala ti se vana? Nameyê mi Nesîba ya. Ha, namê to jî Nesîba bî. Mi namê to pers nêkerd, qusurê mi de nîyamede. Mi vîr ra şîyo. Ma hem kotime qesa, kotime qesa, mi xo vîr ra kerde, qusurê mi de nîyamede. Vaze, gegane hem vero Çîdeme kî xeletina canım. Zonê xo cêrîno, bes nêkena qesey bikero. Kedo ziwanê xo vinî nêkerd. Hir caw cayê reno. Mesela ez keynay Bagoz de ya, veyva Gandaxa ya. Yanî kedo ziwanê xo terk nêkero. Tabî ke şi şehîran esta kedo zey înan bo, ama kedo ziwanê xo hiç kaybetmiş nêkero yanî. Allah şerefê sima var kero. Ez êndî se vajî, sima ra xatirê xo wazen, wa mi Kezbane. Hadi. Bimane weşîye de. Ninga to kona tê esta fina bêrî. İnşallah. Ma to bol beklemiş keme. Abla, xeyr ama. Xeyrim ya. Se kenî, rehet î? Rehet, şima se kenî? Allah razî bo. No kam o? O lacê mi. Lacê to yo? E. Allah to rê verdo, keder ci medero. Allah razî bo. Namê ci çiç o? Soner o. Soner o? E. Wey, namê mi kî Soner o. E. To ci zana namê mi Soner o? Adaş. Adaşê min o, hînî yo? Namdarê min o. E. He? Ma qesî keno, qal keno. Bira, bira Soner. Merhaba to rê. Bi zengê xo kî ser rindekî dergê. Maşallah, maşallah. Abla mina delal, xo bide naskerdene, tayê kamîya xo ser qal bike, ma vajîme wextê to, zemanê to se derbaz beno dew de, çi kar kena, çi gurena, durum senîn o? Vallahi durum ma winî normal o, key dewa îşte. Normal o, dewa îşte, yine. Dewar o, çi yo, key winî. Dewar o, mal o, kergê, pisingê, kutikê, înî yo? Ey, dewa alî winî yo îşte. He, halê dew nîyanên o. Winî. Peki, ma vajîme hetê werdiş ra, hetê non ra yanî ma vajîme. Çi yemega ti pojena? Ma vajîme ewro çi hazir kerdo mesela? Ey o, yanî her îşte onun vanê çiçîk hazir kero se kedo, ey hadre kero. Winî vajî qey îşte ewro no çi yo. Zafêr kamcî yemek pojena mesela ma vajîme dew de? Dew de. He. Tirşê fasulye vanê. Tirşike fasulye. He, başka? Pilav. Pilav. Ma pilav zaten şehir de keno potenê. Tiya zî yanî xususî, xususî ma vajî yemegê dewe yanî, çiço yanî? Xususî yemek de îşte çiyo winî yo yanî. Qatî hetê ma de vatên patîla, zerfetî, sîr vanê. Sîr winî çiyo winî tiya zî yanî. Tiya zî esto, eynî sîr yanî. Şehir çi esto tiya zî o yo. Şehir çi esto vana tiya dî may esto yanî. Çira herhalde ez vajî tu zaf televîzyon sêr kena? Kena ez. Televîzyon ra cêna hîna tarîf gêna, tarîf gêna. Tarîf gêna. Îta kî pojena. Çi rind. Besê kena peki ebe tarîfî yanî? Yani tarife göre evde ne varsa onu yapıyoruz yani. Opa. Mesela o tarif verdi. Opa, opa, maşallah, çarexna tirkî. Tirkî çin yo, tirkî çin yo. Ay, tarîf çi zek bigîra se çi çîkeyet bibo seyre virazin. He, Allah to de bo. Peki, xêrca Soner ra başqe ma vajîme qeçî to estê? Hîrê lacekî. Hîrê lacekî. Panc tenê keynê. Ha, panc tenê keynekê, maşallah, maşallah. Sekiz tane. Werdê yê, girdê? Biri 15 yaşında. Jû 15 serrî ya girdacî, bînî cêr werdî îşte. Ê bînî werdê. Wendişê xo estê? Şinê. Orta 8'e gidiyorlar. Allah, Allah dina de bo. Peki, tever ra, ma vajîme, şarê ma, yanî, tever ra aileyê ma zeke. Estê, kotî estê? İstanbul birayê ma estê. He. İşte İstanbul tenî estê. Tenî İstanbul de. Başka ca de çin ê? Başka ca de yanî aile mi ra çin. Peki, ma vajîme nika ê ma ser kenê, tîya ra îna rê se vana? Se vana wala îşte birayê mi İstanbul de estê yanî hîrê tenê yê. Yengeyê mi uca estê, qeçî birarê mi uca estê, hemna rê selamî kena. Hemû rê selamê xo ruşnena. Girda de, girda destê ancî nana, bilew nana desta werdîya nana çima. Ewinî. Çima ser, Allah to de bo, ez zî zaf zaf teşekkürê xo ken seba roportajî ra. Weşîya şima wazen. Ez zî kîndî şon. Şima xeyr ameyê. Xeyr bivêne, xeyr bivêne, xeyr mendîme. Allah şima ra razî bo. Şima ameyna dewda ma, ma bol memnunîm. Allah şima ra razî bo. Mesela, eynî vatisê ma hemna hema hema zew, înî ma îşte tîya de. Ma yanî şima heme ca sîyê tîyayî nîyamey, ma ameyê tîyayî şima, yanî ma bol memnunî şima. Allah şerefê sima var kero. Namê xo vaze, xo nas kerdene de. Emîn o. Emîn, çima ser. Emîn Alp o, 51 serre ya. Maşallah. Heqê emro xeyr to do. Allah razî bo, ometa xo pêro do. Hemna do. Bira jî nas bikerî. Selamê xo ey dî. Ma ve xeyr dî. Sağ olun, teşekkür ederim. Nika nîyadoxunê xo rê vajîme, Xocê Camîye lê ma der o. O kî Şanlıurfa ra o, suka Şanlıurfa ra o. Uza ra vejîyo amo, tayînê ci vejîyo îta, îta xocên keno. O tirkî qesey keno. Ez onca apê xo de zonê ho qesey ken. Tayê to ser o qesey bikerîme. Biraz kendinizden bahsedin. Ben Şanlıurfa doğumluyum. Geçen Ramazan buraya tayinim çıktı. İstanbul İlahiyat mezunuyum. Heq ve xêr kero. Allah razı olsun, teşekkür ederim. İşte o şekilde sağ olsunlar, köylerimiz hepsinden memnunuz. Sizlerin de buraya gelmenizden dolayı çok memnun olduk. Yani Köylerimizde bazı sıkıntılar var, ilçemizde bazı sıkıntılar var. Bunları dile getirmenizde çok memnun kalıyoruz. Bunu sürekli böyle programlarda dile getirmeleri yani çok istiyoruz. Sürekli devam edilmesini, böyle şeylerin hala bu şekilde teşvik edilmesini gene istiyoruz aynı şekilde. Allah to ra razî bo. Dışarıdan gelen bir insan olarak, dışarıdaki göz her zaman için, her zaman bizler için önemli. Herkes için önemli. Dışarıdan bir göz olarak siz değerlendirmenizi yaptınız. Zaten köylü de bu noktada sıkıntısını her fırsatta dile getiriyor. İnşallah sesleri ulaşması gereken yerlere gidiyordur. Biz bunu temenni ediyoruz. İnşallah biz de bunu temenni ediyoruz. Yani çok sıkıntı var gerçekten bu bölgede, özellikle yani Güneydoğu Anadolu bölgesinde, özellikle bu Gerger, yani Adıyaman Gerger ilçemizde çok sıkıntılarımız vardır. Bunları gerçekten dile getirdiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Allah to ra jî razî bo. Tayê jî apê ho de qesî bikerî. Namê xo ti mi rê va? İbrahim Halil. İbrahim Halil Çatar. Çima ser, ser seran ser çavan. Zaten bizim Urfa'nın her bir ailede mutlaka bir İbrahim Halil'i vardır mutlaka. İbrahim Halil. Çünkü Halil İbrahim sofrası vanê ya. Aynen öyle, aynen öyle. Çünkü Peygamber Efendimizin dedesi Hazreti İbrahim, şehri olarak bilinen Şanlıurfa'mızın bir yani şeyidir. Hürmeti olarak herkes İbrahim Halil adını mutlaka bir evde taşıyor. Allah razı olsun. Apo delal, ala vaze qida. Ma zî ê ke qurbet de, Îstanbul de, ê ke Adna de, ê ke Îzmîr de, bütün hemna rê silamê ma estê. Çima ser, sarî ser. Sima ra Allah razî bo, sima zî ameyê na dew. Enê programî kenê. Ey, Allah boka sima de bo. Boka sima de bo jî. Allah razî bo. Sima programê ma şêr kenê, ez vajî. Îşte boka poza sima ra qenê înî ma, enê rayanê ma virazê. Raştikî. Ey, o zewbî zî eminê ma no, zewbî. Ey, Allah sima ra razî bo. Allah şerefê sima var kero. Raştikî, nîyadoxê ma yê delalî, ray raştikî zof xiravin bî. Ma bese nêkerd ke raye ra bêrîme, ama miletê dewe timatim sono suke yeno, na tengîye her tim onceno. Înşallah raya sima virajîne. Înşallah. Awa sima kî yena. Înşallah, înşallah. Rica mileta ma uyo. Ey, qay sima nê raya ra amey senînî, sima dîyo. Ma dî. Sima dî, ma vatiş lazim nîyo da. Vatena sima sare û çimanê ma ser. Allah razî bo. Allah û pêxember sima ra razî bo. Allah û pêxember sima ra jî razî bo. Allah û pêxember razî bo sima ra. Namê to bi xêr? Namê mi Tayfur. Tayfur. Tayfur çand serrî yo? 19, baş. 19 serrî ya. Pîl asena ya, gird asena. Yanî. Hona dinc a, genc a yanî, qij a ama yanî pîl asena yanî. Ma belkî 25, 26 esta yanî. To se ke? Ma ez çand aseno? Çend e? He. 30. 30. He. Allah to ra razî bo, Allah şeref to var kero. To rê çi ısmarlamış bikerî? Mi rê tawa ısmarlamış kero. Allah sana razî bo. Ne ısmarlamış kerî? Ez kî genc aseno, nîyo? Yanî, 15 serre. He, ma ez kî zaten genc a, ti kî zaten genc a. Tayfur, nika ez wazen pers bikerî. Se kena, kar, gure, çiç o, senê qeydê heyatê xo ma vajîme berdewam kena, ma rê tayê kamîya xo ser qal bike. Ez wanena. Wanena? E. Kotî wanena? Aldûş de. Aldûş de wanena. E. Yanî Gerger de wanena. E. Serra son ya, yanî lîse son. Serra peyîn a yanî. Ya. Lîse son a. E. Pekî, çi bawer kena? Yanî meslek, hetê meslek ra ma vajîme çi wazena yanî? Bisim sınav ravîrin seke, mehlîm bî yanî, öğretmen. Malim. He. Çi rind. Yanî domana qeça dana wendiş, nîyo ma vajîme. Ay wazena. He. Çira wazena? O mi rê daha weş ya. Daha weş o. He. Ma vajîme yanî, yanî kes karê kesek çîyê weş bo se kes rê daha da hem ben weş e. Allah to de bo. Pekî peynîya ma de aseno ayta, no mektebê dew de şima o, hînî yo? E. Ti o mekteb de wend? E, mi uca, çand ser uca wend? Mi uca 5 serrî wend. 5 ser? He. Uca ra tepîya şîya Gerger? Uca ra tepîya şîya Gerger. Uca dîna serrî Cumhuriyet esto. Uca wende. Ondan sonra Fatih. Ondan sonra Fatih wend. Pekî no dima lîse. Pekî no birawo ke ma ver der o, kam o no? No tornê dedî min o. Tornê dedê to yo? He. Tornê dedê, namê to çiç o? Fatih yo. Fatih yo. Fatih çand serrî yo? 6 yaşında. 6 yo, 6. 6 serrî yo. Herhalde Fatih şono mektebî, nîyo? O şiro na. Şino hîna? He, ders senên ê, rind ê? Wendiş ra hes kena? Ti şira okul? He? Ê, Allah to de bo. Tayfur, nika ma ra aseno, binê dewda şima, yanî verê dewa şima de derya o. Deniz o? He. He? He, deniz o ama. He. Mîyonê şima û deniz senîn o, rind o? Weş o de. He? Yo, vero taba çin yo. Hadi. Verê taba çin o. Ma o kî destê şima der o, ma vajîme. Destê ma der o de. Deniz de anze kena? E. Yanî yüzme kena? He, he. Masî tede estê? Masay estê. Tepişena? Tepişenê. Masîyê xo tepişena, ana, wena. E. Înî yo? Ma çi bibo dahîna îndî? Ya. Allah do şima, şima kî xo rê bure ma vajîme. Yanî. Tayfur, mesajê to esto tîya ra? Nê, mesajê mi çin yo, Allah sima razî bo. Allah to ra zî razî bo. Ez kî xatirê xo wazen. Bide mi, ti bese nêkena. Nêkena. Nê. Ha, ti erbab nîya. Bese nêkena. Bide mi. Bê na het. Ti bese nêkena. Bide mi. Hey, ma rê kolî sikitene. Bê na het, bê na het. Hey, ti kolî sikite ma kî dîye. Aba mi kerd, tim da ber ore. Se kerd? Ha, honde ro, mîkrofon anîya verê fekê xo de bije ha. Ha, mi kero pir, mi kero pir. Na çik a? Ha? A çik a? Çi zana? Pa qisey kenê. Mi de destê to. Ke pa qisey keno. Ha? Pa qisey keno. Vengê ma cêno ya. E, yeno. Veng? E. Ala yeno nîno? Çi zana, qa yeno. Ha? Ana. Ala qesey bike, qesey bike. Nameyê mi Fata. Fata? E. Çima ser? Çimê to weşî bê. Çand serrî ya? 50 û mi rê panc vêşî bena. Çi? 55 bena. 55 ma? E, wînê. Wînê, wînê. Wînê. Çina. Kêşa pers meke, ti ve xo vaze. Ey, ez bi xo vace, belka ez nêzan. Şiya mekteb, to wenda? Nê, nê. Kotî ra mi wenda, tabaka nêzana. Tabaka nêzana, tirkî nêzana, çi nêzana. Bese nêkena binusne biwane? Nê. Wendişê to çin o? Ha. Roje de se kena, çitur derbaz benê rojê to? Kar mar keyî keme. Karê keyî kena? E. Rind o? E, weş sarê mi ra weş siknena. To ra weş siknen ya? Aha, sima ke şîyay pey, vana ke Çîdeme mi ra rind siknena. Siknena, mi ra weş siknena. Ti vanî zana karê ci. Tabî, karê min o, ma karê kamî yo? Bes o, bes o. Bes o? Kolîyê son vejîya. Yemek kerd hazir ewro? Çi kerd hazir? Ma, qîme. Qîme kerd hazir. Afiyet bo sima rê, noşê can bo, helal bo sima rê. Allah razî be to rê zî. Allah razî bo. Ez endî son. Vatena to mi rê esta? Nê, silamî vana, Allah rehatey bido. Allah rehatîyê sima do kî. Oxirê xeyrî bo. Heq raşî bo. Destê xo bide mi. Xeyr amê şima vajîme. Xeyr mîyan. Se kenê, rind ê, rehet ê? Allah razî bo, şima se kenê? Şima rind ê? Allah şima ra zî razî bo. Namê xo bi xêr ma rê vajê. Namê mi Şefîqa ye. Şefîqa. Evet. Jû abla bînî bî ma roportaj kerd. A zî namê xo Şefîqa bî. A zî namê Şefîqa ye. Ma vajîme na dew de Şefîqa, namê Şefîqa zaf ê. Xora ma de dîye. Bol ê. Nê, nê, bol ê, çinî, ma de dîye. Evet, şima di tenê yanî. Şima ra başka çinî. Ha, başka çinî. Allah şima. A zî cêrîya min a. He, ey, şima ser. Allah şima de ma vajîme. Nika na amo jî nas bikerîme. Ez vistrûya Şefîqa ya. Vistrîya Şefîqa wa. Şefîqa wa cêrêne. Şima ser, namê to bi xêr? Cemîla. Cemîla. Amo jî Cemîla çand serrî ya, wextê xo senê derbas kerdo, çand qeçê xo, torunê xo estê, ma rê vajo. Torunî estê, torunî. Kotî torî vajo, torî. Çand tenî estê? Bolî estê, çendî estê. Namê yîna zana? Çi nêzana? He? Hemin nêzana. Hemin nêzana. Honde ke. Kotî ra hemin abzayî, mi het nê xorî kotî de, Îstanbul de, mi het kes esto. Honde ke zaf ê ke namê ci nêzana. Mi het lacê mi o îşte o mi het eywa. Lacê to tîya der o. Çand tenê lacê to estê? Şeş. Şeş. Şeş tenê. Abla to ra vana qatî. Aha, kopya. Ya zî ma, ya zî ma, ya zî ma. Hadi şima. Ya zî ma. Peki, Allah to rê virdo, keder ci medero. Şima hemin şima rê be. Nika nê biray nas bikerîme, o jî namê xo vajo. Bira ma rê. E gandar e, namê mi Elî yo, soyadê mi zî Özcan o. Elî Özcan. Hemin Özcan, Özcan. Elî Özcan. Elî Özcan. Ma vajîme, ewkê de asayîşê de qe dewija nêşîyo. Ma vajîme zê qeydê şeherî, zê sûkî nîya xo tepişto, nîyo? Ey ma di mengî tîya ma, ma ses mengî Îstanbul manim, aye ra ma wena gore taxilmis min bira. Modeyê Îstanbul. Tabii, modeyê Îstanbul ma Îstanbul ardo tîya, nîyo? Ma ardo tîya, doğru ya. Şeş mengî Îstanbul de vindena. Di mengî zî em tîya vinden. Di mengî kî tîya vindena. Peki Îstanbul de çi kar kena, çi gurena? Îstanbul ma isim dukanan xo rê gurweyem. Dukan gurena. Çi roşena, çi herê? Ya kemerê rosem, cizdan rosem, dukan store min uca ma xo rê isim tey gurweyem. Ma vajîme yanî zafêrî çimî giyimî, tekstîl. Tabii, nê. Deri cüzdan, kemer üzeri olarak. Ha, tamam, deri cüzdan. Allah xêr kero. Înşallah karê şima kî raşt o, cayê xo der ma vajîme. Allah razî bo. Ê omet Ehmedî xêr kero, ê ma zî xêr kero bira. To ra zî razî bo. Mesajê şima esto tîya ra, Îstanbul rê, Tirkîya rê ma vajîme, dinya rê? Wele mesajê ma bütün ahlê Müslümanê rê hemna rê selamî vam, yek Îstanbul de, yek Adana de hemna rê cumlete selamî vam birayê. Çima ser, sarî ser. Amoja Cemîla mesajê to bijîme. Çima ser de ma rê zey Elî. Senî va sey. Mesajê to çin o, to yanî selam ruşnena ma vajîme. Mesajê ma. Allah to ra razî bo. Vatena to esta? Ez selamî vana komşunar de xo rê hemin rê, kotî zazayê ma estê, kotî birarê ma estê, warê ma estê, hemin rê selamî vana. Weş û war bê. Çimanê ma ser, sarê ma ser selamê şima. Allah razî bo. Înşallah ê ke ma ser kenê selamê şima kî cênê. Bimane weşîye de ez van. Ana delal. Ez êna. Ez yen, ez yen, ez yen lê to. Nê, kes caye ra nêsono, nêsono. Ma ameyme lê to. Bide destê xo, lew piranî. Allah razî bo, Allah pêxember to ra razî bo. Ez hewtê nana to yo. Allah pêxember to ra razî bo. To ra jî razî bo. Ummeta Mihemedî ra razî bo. Amîn. Hala hala. Heqî amro xeyr to do. Ey Allah pêxember to ra razî bo, qafî xeyrî akero. Amîn. Amîn. Çêvera de xêre akero. Xeyr, xeyr, xeyr. Wes a, se kena? La hewl o, rind o, ravêreno, şikir o yo. Çand serî ya? Beno ke se biba. Se serî ya? Ya hîrê kemî serre çê de wino ya çihar. Aha, maşallah, maşallah. Xeylê ser vêrdo ra. Dinya ke mi dê bol na xasek ke çin ya. Tiya ya çin ya. Jû didê esta. Jû didê esta ya. Pêro şîyê heqîya xo. Pêro şîyê cayê Heq. Şîyê rametîya xo heya. Boka Allah cayê Heqî kesî rê Heq kero. Amîn, amîn. Amîn. Namê xo mi rê vaze. Sakîne. Sakîne. Çima ser, sarî ser. Sere de mi ser jî ti va boka. Wî to, axirê to açıq bo, kotî sina, Allah sihûdê to bizeydino. Ez lew nan to dest ra, ez lew nan to dest ra. Ez hewt binî, ez înana to çimî ya. Ala qesey bike. Hata na serê. Sarê to ra çi ame, çi şî? Çi ame mi şî, çi mi dîye, çi bîye vinî. Hewt pa bîye vinî. Ma winî îşte ma her win vînem hemî. Xeyr kesî rê boka, kes to de aqil do sîrîya kemî nêkero. Amîn. Ke guneno aro to de saqî. Doşegê hêştirîye nêkero. Amî, amî, amî. Do dil û doşeg de kes sero temam bo, ke teslîm bo, cadê Heqî bo. Tizve oncena ya? Îşte mi rê bîyo xo. Tizve oncena van, çi weş oncena. Îşte. Ez xo tim zî ancena. Hêdî ra to nîna ez vajî. Wela pa nînana hewîya mi yena. Tayê kî waye nas bikerî, misade dana mi? Waye kî nas bikerî, veyva tu ya? Nê, nê. Nê, veyv çin ya. Waye, ti kî xo nas kerdêne, tayê kî ti qesey bike. Ez. Ti kam a? Sakar, savaca. Embrîya. Na, nê keyan ez veyva nê keyî, yanî bir dezayana. Dezayana. A tenê qesey bikero, ti kam a, namê xo ma rê vaze? Îslima. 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 Najnî çikê tu ya, ha bijê, bijê xo dest qesey bike. La çiçî bigîre, savac. Se ke wazena ey vaze. Eywa, seke ma ya winî îşte halê ma wina, sim dewarî mîyanî û yê ma ser û. Ewin karê tîya zî o yo. Karê dewe jî u yo. Şemsîye ma ser o gurete, Allahî to de vo. Ti vake yexar vorena, hît meve heya. Allah to ra zî razî bo. To ra jî razî bo. To ra jî razî bo. Qayîtê nîyajnîye kena, nîyajnîye çika tu ya? Nîyaca min a. Nîyazê tu ya? Çi rind, çi rind. Ez nêbeno, him veyve nêkeyeno, him nîyaca. Ana Sekîna, Ana Sekîna, to ra çîyê vajê. Hata nika ti televîzyon de qesey kerdo? Ez televîzyon ra winêna, zirar o. Nê, zirar nîyo, zirar nîyo. Ti sifte jîye qesey kena ya? De haydi. O wext ez to rê se vajî, vatena to esta, keştê çîyê vana, selam kelamê to estê? Bey selam kelamê mi çi zana yanî. Stenbol de keyey mi estê, Adna de estê. Çi rind. Yanî, lacekê de torunê min Stenbol, lacek Stenbol de, dezay cîyê qewmê ma bol uca Stenbol de. Her keşê selam vame, nika nîyade na xatira manena. Ya? Selam hewt finî kena, lewnana çima, Adna de zî estê. Her ca rê. Keyna de esta, qeçê hêganî de estê, vistewran zî estê Adna de. Keyna ma ya zî uca, torna min a zî uca. Ez lew nan to dest ra, to ra xatirê xo wazen. Êndî. Xalo min delal, ti xêr ama? Xeyr mîyan bo, sağ olasın, sima xeyr ameyê. Xêr mîyan de me, xêr bivînê. Namê xo bi delal ma rê vaje. Namey mi Zülkîf o. Xalo Zülkîf. Çand serrî ya? 60 serre ya. 60 serrî ya. He. Emir se derbaz bî, memnun bîya? La hewle, Allay rê şukur, winî ra bireno. Nay rê şikir ma vajîme. Çok şukur, Allay rê şukur. Pekî se derbaz kerd, ebe senî qeydî derbaz kerd? Çi wext zewejîya? Çand domanê estê, qeçê estê? Qeçî çar teney Îstanbul de yê. Allay to rê verdo, keder ci medero. Ondan sonra zewse ki ma win rabena işte, ma şî. Çi wext zewejîya? 74. Qe dew ra vejîya yan zî tim o tim dew de bîya? Nê, nê, ez key xo nêbedo yanî. Xo şina qurbet yana. Key qe dew de nêberd? Nê, şina Îstanbul, Îstanbul yana yanî. Şîya gurbete de gurîya? Nê, qurbet de hiç nêgurîya. Qe nêgurîya? Nê, tiya ma heywan meywan winî uğraş benê, ekî mekînî karin bu erdê ma nê. Hêgayê şima estê? Baxça ma rona. Baxçe rona o. Baraj ama ya. Barajê şima kî bol weş o ha? Yo, hewlo, weş o, weş o. Ma masa masay wenê. Balaqî wenê. Ma vajê, usar amnan bol weş derbaz beno tiya. Amsar weş o, zimistan zî weş o. Yanî amsar zimistan weş ra bir. Vewr mewr çinê bî. Zimistan rehet bî emser nîyo? E, rehet weş bi. Demanê verî ma vajim serranê ver zaf varenê? Nê, nê, zey verî nêvareno. Verî bol varayê, tiya metroyê vewr varayê. Ma vajime no qandê baraj ra yanî vore nêvarena hînî yo? Her hal wî ma nêzanê. Ancak Allah bizano bu ew ameyene coka yanî. Bîyo deniz ya. Raşt o ama bilim adamı yanî vanê ke mintiqawo ke baraj tey esto, hewayê xo tim û tim nîya wartiş o. Yanî yağır o, şilîya yanî. Var zaf nêvarena. Her hal faydeyî esto, winî ya. Xalo Zülkîf, eskerîya xo kotî kerde? Eskerî, Ecemî Birlik Sêwas. Sêwas. Usta Birlik Erzurum. Erzurum. Ulaştırma. Peki çand serre eskerîye kerde? 20 meng. 20 mengî. He. Yanî 20 aşme eskerîye kerde. Serr û nêm ma vajî. İşte winî yo. Embazê to yê eskerîye şima ta jumîn ra xeber cenê? Nê, wele embazê mi tîyayî ra çinê bî. Tîya ra çinê bî. Xerîbî bi, xerîba ra ma win kes pê xeber nêgote. He, eskerî ra tepîya qe şima jumîn de xebere nêgurete? A, îla ma girot ke, o mi xo vîra ke dam vînîno ke. Ma îla pê ra xeberî girot. Telefon wexta çinê bi, taba çinê bi. Mektub ma riştê, riştê. Nika înternet vejîyo ma vajîme. Înternet dew de çin o, telefonî estê yanî, ma telefon estê ama, telefon estê. Nika verê co henên bî ama nika înternet esto, ma vajîme merdim hetê dinya de bîn bo bile xeberê jumîna cenê yanî. Tabî, o ki dinya ra Almanya, îsta, Fransa, kotî bo, ma telefona pê qisey kenê yanî. Baş o. Xalo Zülkîf, mesajê to, vatena to ma rê esta? Vatena mi da, Allah şima ra razî bo îşte, ma ziwanê xo qisey kenê, rind o wina. Allah şima ra razî bo, şima amey. Allah to ra kî razî bo. Şima ma memnun ke, Allah şima memnun kero. Ti va ke ma televîzyon de şima vîneme, şima eynî yê ya. E, eynî, değiş nêbeno. Şima vewr mewr danê pêro, ma hemî sêr kenê yanî. Nîyadoxê ma delalî, ma hona hona suka Adıyaman derîme, Gerger derîme, dewunê Gerger rê meyman îme. Nîyadere. Helîm. Helîm. Te gelekî malin xa. Ma Helêm de. Helîm derîme. He, Helîm. Mi name nêzonite. Nîyajîya mi mi rê va Helîm. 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 Qesey bike, Helîma. La, sa vaze qesey bike. Canê to çi wazeno, ey vaze. Tabakanê vaze. Xeyr amey, rehatî. Xeyr bivêne, Allah razî bo. Ma rindîme, sima se kenê? Ma zî rindî, Allah razî bo. Wey, ti se kena, kilê? Tawa nêkena, şima se kenê dîn? Ez jî rind o, ma jî dîncîme, weşîya sima keme, şemsîye xo ser gureto. Nêvana ke abla Çîdeme, te yexar vorena, silîye de menda. He? Çira nêvana? Şemsîya xo bide mi. Ha? Ya, ti uza de bimane, ha? Ma şemsîye kî gurete. Se kena nika? Ha? Vana, ti ke şemsîya mi gureta, ez kî mîkrofonê to cêna. Bigî, bigî, bigî. Nê, nê, onca texelîye, onca texelîye nêgurete. Bije, şemsîya xo bigî, keyna min a delale. Ana, ti kam a? Ez çi zana kam a? Namey mi Cemîla ya. Vana ke ez nêzon kam a. La nêzana kam a, ma çi zana kam a? Çira nêzana ti kam a? Tiya mi ra nêewnêna ez kam a. Allah Allah. Xo la Allah ya, keynay ma rê pêrdo xo ya. Ha. Aha, jîyanê xo kî dê mi ro. Zanê to wese bo. Hermê mi kî sikite. Wey, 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 hermê mi kî sikite. Aha. De piro de, mirdîya xo piro de. Bes, bes, to guna. Çîdeme, Çîdeme kota ra sima dest. Mirdîya xo piro de. E, la nînî ma qîyus nêbenê to ra de. Wey, Allah şerefê sima. May to tim tim sêr kenê. Tiya vizêna mi va may firaqanê xo çekenê mitpax û vazdam Çîdem vizîyaye. Aha. Ya, ma. Kincanê xo vezenê, axure ra ke şîyê sima, vanê rakerê televîzyon. E, vazdam televîzyon ver, to sêr ke. Uy, Allah şerefê sima var kero. Dana, dana mi ro, onca kî dana mi ro. De piro de canê to wese bo. Way. Yo. Ti kî namê xo mi rê vaze. Namê mi Zelîxa ya. Zelîha, çima ser. Yê to? Hecik. Hecik. Hacer. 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 Wertê sima ra vengê kam wes o? Vengê çiçî rê? Dêrî? Dêrî rê. Nê, nê, ma nêzanê. Ma Ekrem zano xo xo. Ma eyb o? Ma çira eyb o? Mi qeda. Ma dêr, ma ê cayê dêran, ma ê dêrî nîyê, ma nêzan dêrî vaze. Ma ti ke qavû şite nêvana? Nê, nê, ma pîr, ma na oqil wendo, ma pîrî, ma dêrî çi zanê? Sima pîrî nîyê, cayê sima. Sare û çimunê ma ser o, çira hên vana? Allah razî bo. Sima şerefê ma yê. Ekrem o yo ximxim vano şima rê. Ekrem ximxime vano. Ez ximxime vajîme, kay bikerîme? E, tu Ekrem vajî. Ximxime to rê ma. O ya, şu hade yet. Oho. Na, na fak vana Ekrem vazo. Boş ver Ekrem. Ez sima de qesey ker. Ekrem kam de qesey kero, bikero mi rê çi nika. Ekrem meraq o. Ekrem kî înşallah Sonerê ma de qesey keno. Soner pa qesey keno. Nika Soner şîyo dewe. Ala Ekrem kote pejeno. Înşallah vîneno, se bikerî nika. De haydi, ez sima ra xatirê xo wazen, bimanê weşîye de. Xeyrî bo, xirê to açiq bo. Allah razî bo. Keko, ti qey hîn vindeta? Ez rind a, ti rind a? Allah razî bo. Ma rindîme, ma rindîme, weşîme. Wazen, weşîya şima wazenme. Ez î to wazena, ti çi nîyet amey, Allah qebul kero. Allah razî bo. Mi va ke ti qey hîn peynîya xo ma rê çarna, pişta xo çarna ma? Qey hîn dûr vindeta? Rind o, rind o, durum rind o înşallah. Namê xo vaje ma rê. Ekrem Kaya, Helêmlî. Ekrem Kaya Helêm ra o. Hînî yo? Dewda Helêm ra o. Ha, dewda Helêm ra. Pekî dewda Helêmî çand xane ya? Panc keye. Panc keye? He, panc keye. E, dewda zaf qij a ma vajîme. He, panc keye. Ma vatêne dewda Helêmî zaf gird a. Verê 40 keye bî. He, verê 40 keyî bî, nika kî panc keyî mendî. Panc keyî mendî. He. Çira, qey? La şî, pêro şî îşte. Geçim nêbî tîya? Geçim nêbî, geçim nêbî. He, geçimê ci nêbî şî. Qandê geçim ra bar kerd şî. He, xora şî, bî xirabî, ro ame ro. Pekî ti qey nêşîya? La ma nêşî. Qey nêşîya? Tîya weş o, tîya. Ha, to rê tîya weş o. Geçimê to tîya rind o. Îdare keno. Îdare keno. Îdare keno. Allah, Allah şima de bo. Pekî domanê qeçî estê? Kek Ekrem. Çar keynek. Çar keyney. He. Allah to rê verdo, keder ci medero. Dana wendiş? E, şinê okul. He, şinê hînî yo? He, çar hîrê de şinê zî werdî ya wina. E, Allah şerefê to var kero. Pekî dewda şima mekteb esto? Şinê gonan. Ha, şinê. Dewa şima wext amey fina a dew. Ebe taşıma sistemi şonê, nîyo? Nê, xo şinê. Bê patsiyatî şonê yanî. Serwîs nêde. Ebe lingan şonê. Yardımcı bi mi rê ta. E, tamam, tîya ra vaje, ha, tîya ra vaje, qaymeqamê tîya ra, valîyê tîya ra vaje, ma rê wayîrtî bikerê. Servîsa dewda ma çin a. Domanê ma ebe linga, ebe pîyatî, lince de, şilîye de, vare de şinê mekteb. Ha, wele. Ha, vaje. Ne va? E, vaje. Ha, vaje. Ha. Kamera uca vaje. Ha. Qeçê ma şinê, keç serwî nêdanê îşte. Hal û mede linca, lepuçika, mi nîrê finî xo da qesteroyê nêdanê serwîs îşte. Hal û mede wina zimistan o, ma rezîl bîyê herane şinê serd o, zimistan o. Ha. Îşte wina Soner mi rê îşte vanê wina ci rê vaz belkî yardimcî benê. Allah yardimcî bibo ke. Înşallah, înşallah. Înşallah benê, înşallah zî benê. Înşallah. Keko Ekrem, vanê ke xesê to zaf weş o, vengê to weş o, ti kilaman doyra zaf weş vana. Qanê seref de to zêde vaz. He, ma pîya vajîme. He. Hemî kî hetê ra govende bijêrîme. He. Awca cawo nerm, cawo hîra esto şîme uca, uca vacê. De bê. Bê, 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 lême, bê, lême, he. Ha, nika vajê. Se vajê? Deyro vajê. Xom xomê to rê vana, ti rinda to rê vana, xom xomê to rê vana. Ey ez zî to rê vana, Diyarbekir Mardîne baxar lê lê. Ez zî to rê vana, xum xumê to rê vana, ti rindak to rê vana. Xum xumê to rê vana, ti rinda to rê vana. Xum xumê to rê vana. Razê xo panî dana, zuwer ana to verî. Vaj, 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 nîsbetê Çîdem a. Xum xumê vana, ti rindak to rê vana. Xumê to rê vana, ti mete ti rinda to rê vana. He, bê jû kilama ma pîya vajime, ez vajim ma pîya kay bikerim. Jû, di, hîrê. Ax here here em keyna, Allah kena bêkê ma, destê to hene kena, çimê to kelwar kena. Ax here here em keyna, Allah kena bêkê ma, destê to hene kena, çimê to kelwar kena. Hey, hey! Kek Ekrem, zaf zaf spas ken, teşekkür kena. Allah to de bo. Allah to de bo. Allah kemanîya şima medero. Bimane weşîye de, wertê xêr de bimane. Wa Çîdem seyr kero. Ha, seyr kero Çîdem to. Ya, nîyadoxê ma yê delalî, ma dewe ra vejîyayîme, onca kî çimê ma raye de mende. Henî yo Soner? Henî kî henî no, wele raştî kî henî no ma vajîme. Ameyme peynîya bernamî. Heya. Nîyadoxê ma yê delal, nîyadoxê ma yê delal, bimane weşîye de. Heq sima de vo, bimane rindîye de. Xatir be sima.